kachethan kachepare angbong Amri Ronghang Karbi Hemphu Mukrang Amei ameipi kepajui. Pho angdeng Karbi Anglong United People's Association karjap arni katalon. Diphu SBI branch along athar akam kapangcheng. Morning News Hour along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Dima Hasao Umrangso Boro Longku arong aklam along Thangthang 95 arni pho angdeng Amri Ronghang Karbi Hemphu Mukrang Amei ameipi pado. Meipi pado ateng lama kangthur, armu chejeng, Arnam Amei, Arnam Pharo Amei lapen Lotun Amei pensi Amri Ronghang Karbi Hemtun Mukrang Amei ameipi pajut. Arnam Pharo Amei along MLA Barim Thorom Sing Teron, Karbi Ser Hongthom abidisar Soising Rongpi, Advocate Sarthe Ronghi, Kokrajhar DIET demonstrator Borsing Enghi pen chenglok pen an arleng kesar atum chetongdun. Diphu rongsopi All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association Conference Hall along Thangthang 10 arni pho angdeng Karbi Anglong United People's Association karjap arni talon. Labangso amei along All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association akongchunbang Dorsing Terang, hamphang klembangpi Gita Bora, Karbi Anglong United People's Association abidisar atum chetongdun. Karbi lasi nelitum Karbi Anglong United People's Association keseng lake 2013 aningkan February. Lasi pini nelitum KAUPA pu asong keseng dam lahelo. Karbi Anglong angkangpi arlo khei 24 do. Nelitum association meeting. Penang an arjir keding pen kachethan sai athar akam Karbi Anglong along ta amen kachethap chenglo. Aadhaar card kenangsot langdamsi non hejong Diphu SBI branch penta Aadhaar along men chethap pangchenglo. Diphu SBI branch along arnivang 25 apar Aadhaar card men kachethap aphai kehor ajok penang an arat mate bank along kacherap arat ning kedokde alam pherangke angno chepaklang. Aadhaar card anumber kelongji aphan Diphu SBI branch along adap thang prinpre la por pen rat atum alen alen karjap pen kachonghong theklong. Kachethan kenangsot alam Diphu SBI branch along bang 35,000 sose arat tangka kabirti do. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mangthuponik sinang. Kaziranga English Academy, future flourishes here. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati, an English medium co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Spot admission for the classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 for the month of April 2018. Please do visit Singhason Hotel, Diphu on 13th of February 2018 from 10 AM onwards. And for more details, please contact at the number given on screen. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671273084 or 7896971592 or 8724068454 or 84720912883. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Nang kepre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihna mo aphi puthot birta along vangthulo. Nagaon District Karbi Anglong Organization pen Thangthang kep arni Nagaon District Chaibuk along rat amei pipado. Alangli rat apharman kepachini jalam jura along Nagaon Karbi Lo Charli Aboha kekimji aphan lakh krepho tangka kapanong alam pachetak lapen lokimo ta Minister Gohai Rideng pensi ingpu. Team Karbi Anglong Autonomous Council asong japo mate CEM Tuliram Ronghang alangli ta Hojai along Karbi Hemtun lapen Chaibuk along hongpharla kimponpo puta alangli rat along lamthe chechak. Mei along Lohai LA constituency MLA Debeswar Das, EM Amar Singh Tisso, MAC Mongol Singh Timung, Ram Singh Timung, Prabhat Chandra Taro, IAS barim J I Kathar, All Assam Karbi Students Association asong atum chetongdun. Diphu Sankari Kristi Vikas Sangha Bornamghor Serdolin Karcho along pachetonsi Thangthang kep arni Diphu rongsopi along khei krehini ajutang angbong armu chejeng pado. Armu chejeng pajutkok aphi Bornamghor along ason ason kardom kardi ajai mekta pado. Kachethan kenangsot alam Diphu Sankari Kristi Vikas Sangha Namghor kapangcheng aningkan ke 1968 Thangthang kep arni. Birta abang la masi kangtonpon iklo, like bom ta News Channel, dome thakme kurvangthu.